Herkese merhabalar. Bu videoda Excel'de grafiklerde veri etiketlerini koşullu biçimlendirmeyi göstereceğim. Bu ne demek? Şöyle, şöyle basit bir tablomuz var. Stok adı ve satış miktarı. Burada stoklar var, burada da satış miktarları var. Şimdi burada çubuk grafik kullanmışız. Buradaki etiketlere ve buradaki satış miktar değerleri geliyor. 20'den az satılanlar bakın kırmızı geliyor. Şu televizyon, laptop, PC ve kulaklık 20'den az satılmış. Şunlar. Bunları kırmızı yap diyoruz buna koşullu biçimlendirmeyle. 80'den fazla satılanları da yeşil yap. Bunlar da diğerleri. Şunlar. İşte şu ve şu. Bunları da yeşil yap diyoruz. Yani koşul veriyoruz açıkçası. Diğerlerini de işte hiçbir şey yapma demişiz. Yani bunlar da böyle kalsın. Bunu nasıl yapıyoruz? Koşullu biçimlendirme ile ilgili birçok video çekmiştim. Bunu şimdi grafiklere uyarlayacağız. Şuradan devam edeyim. Burada öncelikle kısaca şöyle bir grafiği nasıl ekleriz onu göstereyim. Şimdi grafik alanımızı seçtik. Ekle diyorum. Buradan sütun veya çubuk grafik ekle diyorum. Kümelenmiş sütun grafiği seçtim. Şöyle geliyorum. Biraz daha genişleteyim. Evet. Bu arada grafik tasarımından bunun işte şekillerini buradan değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Da şöyle siyah olsun şimdi daha iyi görünür. Bu data label'larını, etiketlerini eklemek için de yani şurada gösterdiğim gibi bunları eklemek için de grafik alanımızın içindeki barlara, çubuklara bir kere tıklıyoruz. Sağ klik, veri etiketleri ekle diyebilirsiniz. Bu bir yöntem. Diğer bir yöntem de buradaki bakın grafik alanı seçtiğiniz zaman burada artı işareti çıkar. Buraya tıkladığınız zaman bakın burada veri etiketleri olur. Veri etiketlerini işaretine tıklarsanız buradaki satış miktar değerleri buraya da gelir. Bunların boyutunu ayarlamak için de bakın bir kere seçiyorum. Bir tanesinin üzerinde tıklamam yeterli. Buradaki boyutu işte atıyorum 12 yapalım. Evet. 16 yapalım şöyle. Boyutunu da buradan ayarlayabilirsiniz. Şu yazı tipi bölümündeki yazı tipi boyutundan ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunlara koşullu biçimlendirme atacağız. Bunu yapmak için de tekrar üzerinde tıklıyorum bir kere. Sağ klik. Veri etiketlerini biçimlendir diyorum bakın. Burada en altta sayı var. Sayıya tıkladım. Sayıya tıkladığım zaman burada Format Data Labels'ta isteğe bağlı olan seçmem lazım. Yani şuradan bakın isteğe uyarlanmış olan seçmem lazım. Hatırlarsanız bunu herhangi bir tabloda hücre aralığında seçip sağ klik yapıp hücreleri biçimlendirdi isteğe uyarlanmış diyebiliyoruz. Şimdi ben bunu siliyorum tabii buradan. Şimdi tekrar biçim vereceğim bunlara. Şimdi burada köşeli parantez kullanmamız gerekiyor. Biçimlendirmelerde. O yüzden yazıyorum şimdi. Kırmızı. Köşeli parantez yapmak için de Alt GR'yi ve 9 tuşunu kapatmak için kullanıyoruz. Tekrar köşeli parantez açıyorum. Küçüktür 20. Şurada bir parantez tamammış. Buraya genel yazıyorum. Genel. Noktalı virgül.
Yine köşeli parantez açtım. Bu sefer olmasını istediğim renk yeşil. Köşeli parantezi kapatıyorum. Yine köşeli parantez açıyorum. Bu sefer de kriterime büyüklüğü 80 olarak girip köşeli parantezi kapatıyoruz. Ve tekrar genel ve noktalı virgül genel yazıyorum. Ekle dedik. Kapatalım bakalım oldu mu? Evet. Bakın bu tabloda 20'den az satılanları kırmızı, 80'den fazla satılanları da yeşil olarak gösterdik. Mesela şu 19'u gidelim 85 yapalım. Çalışacak mı? Bakın çalıştı. Veyahut da şu 101'i 15 yapalım. Bakın 15 kırmızıya döndü. Diğerleri de hiç kriter verilmeyenler de bu şekilde kaldı. Grafiklerde de bu koşullu biçimlendirmeleri görsel olarak kullanabilirsiniz. Güzel bir algıda seçicilik yaratıyor verilerde. Kullanmanızı tavsiye ederim. Video bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere diğer videolarda. Hoşça kalın.